fealofani. Ia, malo fetalai, malo foi saunoa. Ia o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Salega 1, lau Afioga Fepuleai, lou avanoa lenei. Faafetai i le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua mafai foi ona maua se avanoa e tulai atu ai lenei sui usufono e fia fai foi se lagona o lenei itumalo ma lenei usugafono e tusa ma le faaiuga a le Komiti na filifilia e le Palemene e taumafai e suesueina lenei faafitauli. Vaeane le afio i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, tainane o le sui usufono mamalu o Afioga i sui usufono o le Palemene nei, ia tainane foi le la Itu i le afio o le Afioga i le Sui Taitai ma le mamalu o usugafono a le Itu Agai. Ia, a o se faalogologo malamalama foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma le mamalu o le Matagaluega o le Fono Faitulafono a Samoa. Ia, o le taeao lenei e taua i lenei sui usufono mai Salega 1, o le taua ia te au o lenei taeao, fai mai le manatu o le tupu tamaitai tafaifa, ae le i oo i le tulaga lea ae na alu atu i Salafai se i laga le toilalo. Fai mai lana tala i le ulugalii lea, “Omai tatou o e tau le taua, a o sa ia o le taua, le lua laau lea e te lua tau ai, aua ne i lua sopo mai i lau itu, ne i lua lavea i lau laau. Ou te le sopolaa foi i le lua itu, ne i ou afaina i le lua laau.” Paga lea, ua sopolaa upu ma tala a le Palemene i le isi itu i le isi itu. Ua foliga mai ua mamafa saunoaga. O lona uiga, ua le mulimulitai i aulape o le taua, le Tulafono Tumau a le Maota. O le a lea Tulafono? O amioga taualoa ma le vafealoaloai. E leai se usugafono, e leai foi se sui usufono e le i tuu lona aao i luga o le Tusi Paia ma tauto i le Atua o Samoa, ou te tautino atu ia te oe ma le faamaoni i lana tautinoga o le loto faamaoni. A o le tulai mai o lenei mataupu, e lagona le vaivai o le itumalo o Salega 1. Ua le fua se tapu. O upu ma tala tatou te le toe foi i tua. E i ai le upu faa-Samoa, lafo i nuu le aina. Ae i ai foi le muagagana faapea, e faamagalo ae le galo. A mamafa ni saunoaga ma ni fetalaiga, e i ai tua o patatua. I totonu o faiganuu, e leai lava se isi o tatou pei ona molimau nisi o sui usufono mamalu, tatou te saofafai i pou o faaaloaloga a aiga i totonu o afioaga. A aumai le tagata agasala, ona ave lea i ai o le fautuaga ma ave i ai le aoaiga. A mamafa le aoaiga, e muliai ua magalo le sala. Ae a faataetaealuga le fautuaga, tau mai i ina i le matai, o lona loto tumau le faasalaga. O le talitonuga o Salega, e le mamafa sau tala. O lona uiga, ua ou iloa foi le taunuuga o lau tautalaga i le afiafi lenei po o le taeao lenei. Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono ma lau Komiti mamalu. Faafetai Lautafi leaga o le pule, o le tofa ia Asiata Satupaitea. A lea ou te tu atu o Tuisalega, ou te tu mai le isi itu o le ta itumalo. Faafetai Faimalo. I lau matau i le Lipoti, ua tutu faatasi Gagaifo ma Gagaae e lagolago le Lipoti lea. Faafetai Siumu, lou itumalo e ala i lau sui usufono lau Afioga Tuuu. Faafetai Sui Taitaifono Faleata, lau Fetalaiga Ale. O lo outou sainilima i le Lipoti, ua lava lea e fai ma ou talitonuga ua outou talia le faaiuga. Ae i ai le fesili e tatau ona ou fesili ai. Fai mai le fesili lea ou te nofo ma au, o le a se taua o le mataupu lea na suesueina e le Komiti mamalu? Ua ou manatua lava le matai o lou aiga po o lou nuu i Salafai, aua le afioaga o Tapaau ma Salelologa, fai mai lana saunoaga na ou matamata ai i le TV, aua le tuufaua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena sou lagona. O amioga ma uiga o lau tuualalo, aua le tuufaua amioga ia. O le isi fesili, o le a la se fofo? Aua a tatou sua atu, tulou, sua mai, laga atu, laga mai, ae leai se fofo, e ui la i le mai. O le fofo a Salega, ia fua se tapu i le tatou vafealoaloai. Ia fua se tapu. O upu ia a toeaiina pe a oo ina aoai se alo ma se fanau i totonu o le nuu, fua se tapu. Ia iloa le va o le tama i lona tuafafine. O upu ua lafo ma gagana, e le faigofie. O le tuualalo a Salega i le tatou Maota Fono, e tauala i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua le tuufaua amio faapea, ae fua se tapu. Ae fai mai le igoa o le fanua o le afioaga o Tapaau ma Salelologa, lea na maua mai le saunoaga a le sui usufono mo Falealupo, o Galegale. A faaumi, o Fegalegaleai. A o le uiga o le fanua lea, aumai le fanua lea tatou te nonofo ai i le aso lenei, ia tatou fegalegaleai, ia tatou fealofani, ae fua se tapu mo Samoa ma a taeao. Manuia le fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai, malo foi le tofa, malo foi le saunoa i le sui usufono mamalu mai Salega 1. Ia, malo lava faasoa mai i le tulaga foi o le tatou Lipoti o lo o talanoaina i totonu o le tatou Palemene. Ia, e faamalulu atu i le sui usufono ua leva ona maua atu.